Polana bhâkal bâ'-jubâ' èghoncèng è kabâlâ embu'en, la ta' bâdâ napa bâdâ? Colo' sè marosak jârèya. Ènca'na kètab Riyad Risalatul Muawanah. Colo' rè nè'-kènè', mon èokor bhândhin gellas ghi' rajâ'ân colo'na gellas. Manfaatta luar biasa, modharatta saalam dhunnya. Bâdâ tatangghâ matè ta' alabât ghârâ-ghârâ colo'. Bâdâ tatangghâ ghering ta' congo' ghârâ-ghârâ colo'. Mangkana mon lakè' apa bâdâ sompangan jhâ' la-bâlâ ka sè engko' ghi' nyambi bherrâs. Paghi' pèssè 200. Pas ghi' dâ' remma rowa. Pas ghâbây apa lebbina pèssè? Bâdâ napa bâdâ? Bâdâ jhâ' la colo', padâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ètello kalèyaghina. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karè sèttong. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyatana bilâ ghi' tello kalè kaulâ ngetter. Ngetter nè, ta' kèra can sè bâbâ. Sè nèng sè ngèdingngaghi pènterran bân sè acara. Èngghi napa èngghi? Bâ sossa kaulâ nèka, matè akal. Dhing tadâ' nèngghu kecewa, dhing bânnya' nèngghu, èngghi napa èngghi? Coma mon la kadhung ongghâ, mon ta' ghellâ' marè, ta' ongghâ ka napa? Bhender jârèya, jhâ' rèng-kèng ma'nana jârèya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun, amma ba'du. Para alim ulama, otamaèpon Kyai Haji Abdul Hannan Zarkasi, salaèn dhâri kaulâ ta' onèng. Namong ta' kèngèng ngorangè rasa, sanaossa ta' sebbhut tong-sèttongnga, ta' kèngèng, ta' ollè ngorangè rasa hormat sareng ta'dhim. Anapa polana? Para kèyaè bânnya' panèka. Apa-napa parlona ngonjhâng kèyaè èpabânnya'? Dhâbuna Kèyaè Hasyim Asy'ari Jombang Tebbhu Ireng, neng kètab Irsyadus Sari, mon mabâdâ acara apa'a bhâi, ulama partama jhâ' kaloppa. Sanajjhân sampè' 20 bighi', atorè terutama ulama sè bâdâ è lingkongan. Ponapa hasèlla? Lihusuli barokatihim. Èkaparlo barokah. Èkaparlo barokah. Èngghi berkat. Jhâ' onjhâng malolo. Hadirin rahimakumullah. Shalawatullah wa salamuhu, Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr pagghun dâ' junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena penunjuk jalan kita. Rasulullah adhâbu, "Mon ta' kenceng ajâwâb sè ngèdhing tang nyama, mangka ghu'-lagghu' è sowarghâ ta' bhâkal nèngalè tang ropa." Ta' bhâkal nèngalè tang, bân orèng sè ta' patè kenceng maca shalawat, bhâkal posang lan-jhâlân. Nah, polè bâdâ Banjari nga' ghellâ' ro. Lebur ta' lebur? Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Senneng ta' senneng? Senneng. Kaulâ padâ hobi hadroh kèya. Kèng noro' lomba ta' toman ngennèng. Ta' onèng dâri napa. Napa kèng kala sogok, napa jhâ' ta' nyaman, ta' onèng. Mangkèn ka'dimma-ka'dimma tempat harus potensinya nèka kodhu Banjari. Salawat. Bâ kowat salawat nèka, tan. Tadâ' sè kowatan. Rasulullah adhâbu neng kètab Durratun Nasihin. Mon terro ta' sossa, mon terro ta' mèskèna, mon terro ta' matèya atèna, pasegghut maca salawat ka sèngko', dhâbuna Kanjeng. Bhâghus èlaguwaghi sallallahu ala Muhammad. Bhâghus èlaguwaghi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Nyaman ta' nyaman? Nyamanan ghi' bhuru ghuru sakonè', bânnya'an dhi' ghulâ nyamana. Parlo èsokkorè, kasehatan, kasempatan, kasemangatan èparèngaghi dâri Allah dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn bisa akompol neng tempat barokah. Tempat barokah panèka. Ponapa tempat barokah? Tempat sè èkennengngè bâdâ dhâbuwaghi majelis taklim, tempat pangajiân. Bâdâ sè morok, bâdâ sè ngèdhing, ha? Napa polè apolong madrasah sareng masjid panèka sadhunnya tadâ' padâ perrannanna, tadâ' padâ moljâna, sampè' maso' neng hadis, Muhtarul Hadis An-Nabawi, "Khairul majalis al-masajid." Tempat sè palèng senneng masjid, dimma bhâi, pagghun wa syarrul majalis as-suq wat turuq, jhubâ'ân tempat rèya pasar, tempat wellâ. Tempat wellâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' tempat wellâ. Mon entara sompa, entara ka awal juwâl, makè tadâ' nabâr wellâ, ta' ètabâr 10 rèya. Kèng sè mellè ta' ngartè ka cacana, oh. Bârâmpa bi' rèya? Wellâ, ta' ètabâr 1500 jâ la. Jâ la ta' ètabâr 1500. Pangèdhângnga sè mellè berarti engko' todus mon nabâr sajuta nèka. Dhâddhi, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihi." Mon la ngartè ka cacana orèng, ta' ghâmpang ngartè, ghi. Dhâddhi, khairul majalis al-masajid, masjid nè. Sampè' kiyamat ghu'-lagghu' nèka. Nèka dhâddhi kendaraan, tarètan. Èngghi tantona sè bisa ongghâ sapa bhâjâng, mon ta' bhâjâng. Ta' padâ bân motor ta' andi' pèssè, dhu ghibâ jâ. Sapa? Ècarèta'aghi bân Rasulullah, bâdâ sèttong kalompo' arè kasambu' arè. Arè bhinar luar biasa. Sampè' ahli sowarghâ nèka sambu'. Ma' bisa ropana rèya tèra' dâri apa rèya? Rasulullah adhâbu, "Arèya orèng ghâlis lebur solat berjamaah." È kanto masjiddhâ possa' sè korang kaom. Masjiddhâ possa' sè korang kaom. Bâtamba sobbhu. Bâdâ dhusap sobbhu? Tadâ', waro jâ' tadâ' èko. Sè bânnya' maghrib. Mon sobbhu bâk malarat. Palèng otama ghânjhârânna solat mangkana orèng akalowarga palèng bhâghus bilâ kol 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sè binè' jâgâi kaangghuy abhâjâng mon sè binè' ngèdhing kaadâ', sè lakè' jâgâ. Mas, pokol 3, la ghuri'at è masjid. Ghuri'at. Tapè mon dhâng dhâjâ sè èjâgâi bânnè sè lakè' andi'in sè èjâgâi andi'in. Iyâ, sè jâgâ bânnè sè lakè' andi'in. Ma' ghellâ'. Hadirin rahimakumullah, masjid pas èpapolong bân madrasah. Dhâddhi kasempatan morèd-morèd harus sholat berjamaah. Kaulâ parlo nyampaikan, pasèra sè dhâddhi morèd, tako' ghu'-lagghu' dhâddhi kèyaè. Walaupun dhâddhi kèyaè, kèyaè nèka pangkat palèng molja sadhunnya, kèng mon ka ghuruna ngendhâ'. Polana sè dhâddhi kèyaè barokana du'ana padâ bân ana', ma' polè ghu dhâddhi ulama, dhâddhi presiden. Mon ka embu'en ngendhâ' bân ka bapa'an, polana èangkat dhâddhi presiden barokana du'ana embu' bân ta' mungkin, waroh, ana'na rowa dhâddhi presiden, barokana Pa' Camat, ta' kèra. Bâdâ sè ngoca', "Barokana, Pa'." Bâdâ. Ta' kèra pagghun barokana eppa' bân patamba embu'. Sadhunnya du'a nè tadâ' sè padâ, kecuali du'ana embu' palèng mandhi. Dhâddhi makè pèrot mon embu' jhâ' wâng-bu. Makè la bhissep mon la embu' jhâ' ca'-koca'. Sabâb mon ghi' paraban padâ iyâ la bhissep jhubâ' ka pèrot. Tapè makè pèrot jhâ' rèng embu' jimat mon can rèng rèya. Èngghi napa èngghi? Ridallah fi ridal walidain. Eppa' nomer duwâ', Pa'. Eppa' nèka nomer duwâ', nomer sèttong embu'. Dhâri mandhina du'ana rèng towa sè duwâ', dhâbuna Rasulullah, èpadâ'aghi bân du'ana Nabbhi Muhammad dâ' ka bilâ can rèng towa salamet, iyâ mon nyakè'è ka rèng towa ta' sala. Tello' parkara ta' bhâkal nèngalè tang ropa. Partama, ana' sè lako matakerjhât eppa' bân ngètkèt rèng towa bânnè capo' sèhèr. Èkakanna', po. Èkakanna', po. Bâdâ tadâ'? Ta' andi' ana' toro' andi'â? Ta' andi' lakè toro' andi'â? Mandhâr parèng tekka hajhât kabbhi. Sè andi' otang dhâr dhuliyâ majâr. Amin. Sè ghering dhâr dhuliyâ, mon sè bârâs dhâr ta' ghering. Sè ta' andi' lakè dhuliyâ abi. Sè abinè mandhâr dhuliyâ. Boh, lakon. Arèya è lowar nyaot. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka kaistimewaanna. Dhâddhi, dâ' trè-santrè, sènga' mon anyama ghuru, ta' ollè patakerjhât. Adâ' bhidhâna bân ana' ka rèng tello' parkara sè ta' nèngalè. Aqul walidain. Ana' sè kenceng matakerjhât nyakè'è, bânnè nokol, nyentak. "Wa la tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima." Ma' polè nokol, nyentak, ta' ollè, mon èolok embu' bân bapa', dhuli arowa kaangghuy madhemmang jhâlân. Alhamdulillah, malem pangantin pangajiân kompak bân semangat, mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amolaè dhâri orèng sampè' ka bhâng-terrbhângnga. Sampè' ka bhâng-terrbhâng, bân dur-jidur. Nyaman jidur. Anapa polana? Ma yata'allaqu bisyarif. Syarifun, sè sahubungan bân parkara molja, èbitong jidur molja. Anapa polana? Èangghuy neng pangajiân. Iyâ mon èangghuy neng è sono, ta' tao. Kèng kalèro mon ngocol sampè' sono ètabbui, ta' adhu. Ngartè, ghi? Marè pon. Hadirin rahimakumullah, nèka kabbhi barokana Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dhâri moljâna Kanjeng Nabi Muhammad, sadhunnya tadâ' sè padâ. Sampè' ghu-lagghu èghâbây pamolèyan. Èncana Imam Busiri neng Kitab Burdah, "Ya akramal khalqi ma li man aludzu bihi siwaka inda hululil hadisil amami." Ya akramal khalqi, adhu, palèng moljâna makhluk, Nabi Muhammad. Moljâ ngowasaè dhi saghâlâ macem-macem tèngka èkadhibi'i Kanjeng. Sampè' Rasulullah nèka èjulukin orèng sè beruswatun hasanah. Noro' kabbhi apa sè la èkakalo Kanjeng Nabi, mon ètoro' maso'. Sampè' adhâ'âr, adhâ'âr. Kanjeng Nabi mon adhâ'âr, ngangghuy tonjhu' tengnga, tonjhu' dhudhing, pol empo. Ompa'na kènè', padâ bânnè sampèyan. Persis bânnè sampèyan, tonjhu' lèma' èbukka'. Bâdâ sè nèndhâ. Sè nèndhâ tello', ta' kèra. Aponapa mè' èpompa'ana pakènè', neng ghâlem tabu' ma'lè ceppet èproses. Nèka sabâgiyân dhâri prinsip bân akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon katemmowan bân orèng, asalaman kadâ', ngolok salam kadâ'. Mangka ghulâ ngolok salam. Napa? Salam rèya tamaso' sabâgiyân dhâri sèpat Allah. Fa afsyuhu. Salam èpatoron bân Allah sabâ' neng alam dhunnya. Angghuy salam jiyâ mon terro salamet. Ro-karo orèng lambâ' ghâlâ non. Pangapora. Mon mangkèn obâ, assalamualaikum. Mon è dâjâ ta' ngolok salam, jamaah tablig rèya la. Sè ngolok salam ènyamaè jamaah, padahal sè bhendher ghâruwa. Dhâri penting salam, mon bâdâ ngajhâlân, bâdâ ju'-toju'. "Assalamualaikum." Mon orèng nompa' sepèda, ka orèng sè mendarat, "Assalamualaikum." Iyâ, tapè mon toju' bâk bâbâ tabun, jhâ' olokè salam, tako' teppa'an lahèr. Tako' teppa'an la ngartè. Hadirin rahimakumullah, nèka dhâri moljâna Kanjeng Nabi apa Isra', ta' rèng polana molja. Dhâgghâ nangès ka Allah, "Ghustè, can bhumè, pongghâ'aghi padâ terro barokana Kanjeng." Enga' sèra Kanjeng Nabi, ghân lahèr bhâi, ghellâ' ghâruwa. "ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإضراب الخليق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم." Bhâreng ghândhu', hamil sabulân, la èdhâtengngè tong-sèttong Nabi, abâlâ bahwa sè bhâkal lahèr rèya dhâddhi pamimpin sadhunnya. Tadâ' sè padâ. Dhâddhi kabbhi-kabbhi nèka ma' ta' pantes sè mabâdâ Isra Mi'raj. Ma' pas ta' parlo mabâdâ molodhân. Sè èpa-Isra karo Nabi Muhammad. Sè èmolodhân karo Nabi Muhammad. È kanto bâdâ Isra Mi'raj Nabi Daud, bâdâ. Dhâggi' malem, bâgiyân Terasa otabâ bâgiyân tempat kanto, jhâ' kaloppaè, dhâggi' malem bâdâ pangajiân dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Adam. Bâdâ? Tadâ'. Pagghun Nabi Muhammad. Èpajhâlân. Lha, parjhâlânan la nèka macem-macem, tarètan, sè ètemmo. Nèka hikmana kala' nèka. Di antarana katemmo bân orèng kalompo', teppa'na pèngghir embung, neng makanan lèsèhan, ghuru. Kan bâdâ ghi' lèsèhan lambâ' rèya. Nèka orèng nè sè dhâ'âr nèka bânnè ko' ajâm sè mapan ghâruwa, jhuko' ajâm sè pon èsèbâ' neng kulkas amèngguwân apolowan arè, dhinèng sè nyambelli ghellâ' bân orèng sè bâdâ è lèsèhan ta' dhâ'âr. Rasulullah mator, "Napa nèka Jibril? Ma' pas orèng ghendheng, seddheng sè nyambelli ghellâ' ta' dhâ'âr, sè ollè samènggu èpaghem?" Èjâwâb bân Malaèkat Jibril, "Nèka ommaddhâ ajunan Muhammad." Ma' tèngghâl sanèka, andi' binè, korang matoro' odi'en ka abinè korang pas ghi' matoro' odi'en ka andi'en ngartè, Bu? Dhâddhi mola andi' dhibi' jhâ' ceng-kenceng matoro' andi'en ca'èpon Rasulullah, palèng bâ'-jubâ'ân kalakowan, maso'aghi papaksinan dâ' ka lobâng sè ta' èridhâi Allah. Na'udzubillah min, na'udzubillah min. Nèka sè ètemmo nèka, èpangghi. Bânnya'-bânnya' sè bânnya' nèka parghâmbhânna orèng binè' nèka. Bâdâ orèng binè' panèka èbit-bit, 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 dhâghing èbit-bit, bit-bit. Buh, ma' nèka ommaddhâ ajunan Muhammad, dhâbuna Malaèkat Jibril. Ma' sampè' sapanèka, nèka ommaddhâ ajunan tokang fitnah. Abâi tatangghâ tèghâ ta' endâ' ka bhâkalla, èbit. Polana bhâkalla bâ'-jubâ' èghoncèng èkabâlâmbu'un, la ta' bâdâ napa bâdâ? Colo' sè marosak jârèya. Enca'na kètab Riyad Risalatul Muawanah. Colo' rè nè'-kènè', mon èokor bhânding gellas ghi' rajâ'ân colo'na gellas. Manfaatta luar biasa, modharatta saalam bâdâ tatangghâ matè ta' alabât gara-gara colo'. Bâdâ tatangghâ ghering ta' congo' gara-gara colo'. Kadhâng polana ngènjhâm pèssè ta' èberri' pas èfitnaè soro kèco' soro kèco' anèka Muhammad ghâmbhârân tokang fitnah. Nomer duwâ', orèng panèka ta' kenceng adus. Ta' kenceng adus nè mon rèng binè' bâdâ duwâ'. Bâdâ adus karna permainan sepak bola. Sepak bola. Mon langsung ta' ollè, haram. Bâdâ adus karna haid bân nifas. Rèng lakè', rèng binè' kodhu adus, kèng mon haid bân nifas untuk rèng ta' kenceng adus. Ghu'-lagghu' ropana èpaddhângaghi, enga' cèlèng, na'udzubillah min dhâddhi barokana Isra' mon cocok kala', ta' cocok ta' masalah. Sè pentèng la èkabâlâ, kaulâ coma madâpa' mandhâr ghâbân Allah atèna èparèng tabuk. Alhamdulillah. Dhâsar musyawarah semangat antar tokoh masyarakat bân lingkungan mangkèn mabâdâ pangajiân ollè obâng 15 juta. Andika bânnya' hambatan, dhâbuna Ustad ghellâ', "Hujibatin naru bisyahawat, wa hujibatil jannatu bil makarih." Mon bâdâ tokoh otabâ takmir mabâdâ Isra Mi'raj, mènta sombhângan kaangghuy mabâdâ pangajiân, cè' lèya'an èman bânnya' prèto. Ba-tamba orèng Mangkana mon orèng lakè' bâdâ sombhângan jhâ' la-bâlâ ka sè engko' ghi' nyambhut bherrâs. Paghi' pèssè 200. Pas ghi' dâ' remma rowa. Pas ghâbây apa lebbi pèssè? Bâdâ napa bâdâ? Bâdâ jhâ' la colo', padâ. Kaulâ nèka compo' andi' morèd nè. Andi' morèd 145, wali morèd 120. Nèka mè' onèng. Mabâdâ sombhângan kaulâ toro' 50, mangkèn parapat imtihan nèka. Nèka kaulâ bânnè kèng ajhubâ'âghi, bânnè kèng ngalemma wali morèd dhi' kaulâ. Kaulâ ghi' ngolok salam, ghi' ta' aberita, ampon adhâbu setuju. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Setuju, ma' Kè?" Bo, setuju apana? Empèyan ma' pas adhâbu setuju, jhâ' kaulâ ghi' ta' ngabâlâ masalah èjâwâb, "Tako' èongghâ'âghi polè." Tako' èongghâ'âghi, bo. Dhâddhi sè langsung setuju. Biyasa. Mon bâdâ pa-ponapa ini itu, andi' tokoh masyarakat ta' jhâ' kasambu. "Wa hujibatil jannatu bil makarih." Mon urusan pangajiân, mecca'a masjid, mecca'a sakola'an, mabâdâ pangajiân umum, mabâdâ rè apana. Biyasa. Sabâb orèng nèka pon la, napa polè, mangkana mon sè dhâddhi katowa nèka, al-masyurah hisnun, al-masyurah mu'tamanun. Orèng sè èghâbây watowa jiyâ kodhu diakui, dipercayai dari semua pihak, terutama di bidang mon ta' jujur, jhâ' ghâbây ngartè? Jhâ' ghâbây pèssè ta' lemmen. Kaulâ aghâbây masjid, Pa'. Kaulâ aghâbây masjid nèka. Aghâbây masjid nèka tadâ' orèng marèstowè. Wuh, aghâbây masjid jhung-jhungan. Marè mangkèn, pon. Dhing la marè nyaman ongghu. Dhing masjid la marè nyaman biyasa mon panèka bâji' tadâ' ghummenna, Pa'. "Wa ainur ridha an kulli aibin qalilatun, kama anna ainas su'ti tubdil masawiya." Mon èkalèburin, apa polè neng amal jariyah, makè urusan lakè binè tadâ' bhendher. Èngghi napa èngghi? Bâdâ rèng binè' lèbât. Raddhin, tapè abâ' la ta' cocok. Dhu, dhu sapa sè ngabinna ma' kabbhi èyangghuy, bâdâ napa bâdâ? Tapè mon la cocok, makè tol-bintol, engko' lebur cacana. Èngghi napa èngghi? Bâdâ orèng bâ-jubâ', mandhâ bân, jhâ' raddhinan rowa. Jhâ' engko' lebur cacana rowa, arowa mon ta' kèng parlo ta' acaca. Bâdâ tadâ'? Mon ta' parlo caca ta' parèng ghilâ. Tapè mon èkabâji'i, masyaallah, jhâ' kabâlâ raddhin. Iyâ, mon èkalèburi, jhâ' kabâlâ jhubâ'. Selalu disanjung. Dhâddhi dâ' remma can napso. Dâ' remma can mon la cocok ka napso. Al-Qur'an nè urusan sowarghâ. Bâ' rammè bulân Pasa Daurus. Ta' rammè, anapa? Ka napso ta' cocok, Pa'. Dhâddhi mosona empèyan nè napso. Napso, mosona empèyan partama nèka dhunnya, dhunnya nèka. Nèka mosona empèyan. Empèyan sè dhâgâ ta' abhâjâng gara-gara empèyan dhâgâ ta' lebur ka kèyaèna gara-gara kadhâng polana dhâddhi pangkat, kadhâng polana dhâddhi orèng ta' ngarghâi ka ghuruna, ta' ngarghâi ka rèng towa. Gara-gara congngo' la tanyè, ta' langkong dâ' iyâ mon sala tegghurraghi. Padâ kabbhi. Mangkana mon èpo' dhunnya, lo', lo', èngghi napa èngghi? Tadâ' orèng ghering mon karo ta' abhâjâng, tapè sè ghering mon andi' urusan ta' èngghi. Bhender. Mon karo ta' abhâjâng sobbhu, ghu mabâdâ stres. Tadâ'. Coba dhunnyana èpaghembet bân ana'na. Stres. Dhâddhi ka maberrâ' dhunnya bân aghâma, berrâ'ân Orèng dhâgâ ta' abhâjâng dhuhur gara-gara nokang. Orèng dhâgâ ambu apasa, polana alkodhin orèng. Engko' marè-marè apasa ta' kellar, ta' ghellem marè kalakowan. Lha congngo' mon è dâjâ, mon è kanto sara'an polè. Bhender. Pèssè, wa pèssè ta' bisa ghârâ bâjâ ghârâ. Lha jhâ' nyarè, molaè dâri Sabang sampè' ka kanto nè. Ta' sampè' ka Merauke, sampè' ka kanto, molaè dâri Sabang sampè' ka Pamekasan. Pagghun dhunnya sèyang malem, tadâ' orèng kèr-pèkkèran, "Dhu, engko' dhâggi', engko' kol 3 kodhu dâpa' ka Masjid Nurus Sholihin. Apa toko ta' mèlo bhâjâng sobbhu?" Nèka tadâ'. Adâ', engko' dhâggi' 3.30 marè sobbhu, orèng engko' sè dâpa' ka Juanda la. Arapa? Tang bapa' dâteng dâri Malaysia. Adâ' sobbhu ghâruwa. Èngghi napa èngghi? Masya Allah, dhunnya, Pa', mosona candheng ghângsèr, mon ècapo' dhunnya lo'-lo' karo ajâm sè ta' endâ' ka è kanto bâdâ ajâm endâ' ka pèssè? Tadâ'. Dhâddhi ngastètè, Bâtamba nomer 2, rèng binè'. Nèka jhâgona mata pèssè. Mon pon andi' pèssè, tang abang. Mon ta' andi' pèssè, mosona sèngko'. Mangkana Rasulullah adhâbu, "Sènga' bâ'na mon abinè, sènga' mon abinè bâ'na," dhâbuna Rasulullah. "Mon sè binè' lebur kalambhi, jhâ' lantor bân jhâ' torot. Apa polè sè binè' bâ'na orèng tanè pas kacamataan, empon ta' nyaman neng-enneng." Jhâ' ta' toman kacamataan, kacamataan. Lèngghârân. Pas HP èsèbâ' neng kopèng, aghellâ' ka TV. Arowa bângatowana bânnè rèng jhilâ. Abân-tabân, ha? Nèko hadis nèka. Orèng binè' sè kencèng aghâjâ, orèng binè' sè kencèng abâbâ kalambhi, akacamataan pas ajhâlân sapèdaan sambi aghellâ', arowa bhâkal timbul fitnah. Dhâbuna Kanjeng. Apa polè ghi' dâ-ngodâ, makè la towa mon ta' parcajâ buktèyaghi. Empèyan sè po-seppo mor-omor 50 ghânèka. Mor-omor 50 pas kalowar sapèdaan. Aobâ kalambhi celleng bân potè, coklat bân biru, kodhung abâ-obâ. Saarè kalowar pa' kalè, la kalowar polè, tènnya'aghi apa? Mellè jhuko', kalowar polè, anu apa? Ngambâ' nakanna, anu apa? Entar kon mattowa, acem-macem. Orèng ngoca', "La dâ' emma'a polè." Bâdâ tadâ'? Dhu jhâ' la towa, dhu dâ' emma'a. Pas ngoca' sèttong, "Iyâ tantona padâ towana, mon dâ-ngodâ bân todus apa?" Rèng binè' mangkana sè bânnya' maso' naraka orèng, karna ta' mental, mental ta' kowat. Bâdâ tatangghâna soghi sè buru nyet rèng binè'. Iyâ mangkat bân, mangkat bân. Aro, aro, sataon wa' kellara bângon. Tèngè dinna' iyâ ana'na èpakabin bulân rasol. Engko' makè ajâm buluna ta' andi'. Makè andi' mon bulân ajâm ghâbây apa? Bâdâ napa bâdâ? Rèng binè', rèng binè'. Mangkana Rasulullah adhâbu, orèng binè' sè kencèng maksa ka lakèna kaangghuy nyarè dhunnya, naraka. Kadhâng-kadhâng rèng binè' mon ta' bhâjjhâ, "Engko' tellak bhâi, engko' tellak bhâi." Tèghâ mènta tellak ghârâ-ghârâ, iyâ mon bâ'na la ta' bisa, iyâ otang la bânnya' ta' sanggup, tellak bhâi engko'. Nèko, wuh, naraka jahannam, Bu. Jhâ' ceng-kenceng mènta. Kadhâng sè lakè' ètondhung polana la soghi, "Molè, bân, molè, molè." Bâ'na binè ta' nyambi apa, korang nyambi cek-kocek. Korang nyambi tang motor, arè tang motor, arè tang ghellâng, arè tang roma kabbhi. Tè' ghâr sè jhâ' ollèna kerja sama sè lakè' bân sè jhâ' kala' toronna orèng binè' mon nga' ghânèka ghi. Ma' polè raddhin makè jhubâ' dhuli, Bu. Mangkana mon abinè can rèng seppo lambâ', "Dinè, Cong, jhâ' din-raddhin. Makè bâ' jhubâ' kor ngèmanè ka abâ', bâdâ tadâ'?" Makè raddhin, mon ta' nyelleppè dâ' remma, makè jhubâ'. Mon èman ka lakèna, padâ. Èngghi. Iyâ, mon bisa. Nyarè sè raddhin. Nyarè sè raddhin. Jhâ' mon ta' bhâjjhâr bârâkkat ghi' aotang, bro. Can rèng ghângsèr, ta' todus sè ghâbây ketto'-petto' mon alabât orèng, bro. Tapè makè raddhin. Mangkana Rasulullah adhâbu, "La tazawwajun nisa li husnihinna." Sènga' tang ommat jhâ' ceng-kenceng ngabin orèng, fa asa husnuhunna ayyurdiyahunna. Tako' raddhin jiyâ makacèwa ka sè lakè', è bâktona sapèdaan ghoncengan bân sè lakè', ngèdingngaghi telpon dâri pacarra. "Engko' dâpa' ka pasar, la, dâpa' ka pasar." "Iyâ, engko' la sajjhâm sè ngantos." "Apa, Lè'?" "Anu, embu' messen jhuko'." Èkabâlâ embu'na messen. Jhâ' ceng-kenceng abin, coma sè palèng palang, sala jhubâ' ta' apangaro. Makè raddhin pendhânan, makè ta' paro polana sè palèng palang sala jhubâ' ta' ngastètè orèng binè'. Mangkana sè istihara ghâllu. Mon la tèra' dâtengnga, ma' polè jiyâ raddhin makè bâ'-jhubâ' kabin, mon peddhâng nyo'on dâmar kala', ajiyâ pènter atana' jiyâ. Pènter amassa. Ngartè, ghi? Buh, rèng binè' sè palèng bânnya'. Nabbhi Idris nè kan maso' sowarghâ, Nabbhi Idris. Nabbhi Idris sè matèya nè èntarè malaèkat maot. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sampè' ngènep 3 arè. "Empèyan sèra ongghuna?" can Nabbhi Idris. "Kaulâ nèka malaèkat maot." "Adhu, empèyan sè dâ' karèn manossa." "Èngghi, jhâ' kaulâ tugas dâri Allah." "Padâ remma, kaulâ nyabudhâ carona empèyan mon èdinè." "Èngghi, ta' napa pon." Èsebbhu' nyabâna Nabbhi Idris, "Ambu, ambu, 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 sakè', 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 pon, sakè', sakè'." "Boh, anèka ta' tuntas." "Empon sakè', jhâ', Bu, jhâ' li terrossaghi." Pas marè nèka, entara torè kaulâ terro nyongngo'a naraka. Can Nabbhi Idris, "Ta' ollè. Sè orèng sè maso' naraka nèka kodhu matè ghâllu." Ghi' buru ghâruwa. Nabbhi Idris, mon empèyan ta' kèra sanèka, Bu. Ta' kèra, adâ' rèng alabân. Marè nèka pas entar ka tètè. Boh, Jhân rè katètè ghâllu. Bâ, kaulâ marè matè, marè maso' naraka, kaulâ tètè kèrè ka sowarghâ. Akhèrra mator Allah, "Ghustè, apa malaikat maut? Nabbhi Idris ka'dinto mangkèn anyo'on èdhi kaulâ, mau tidak mau, èdina ta' èdina terro maso' ka sowarghâ." Dhâbuna, "Engko' la marè matè." "Marè cabut dhi bâ'na?" "Èngghi, Ghustè." "Iyâ la ta' apa-apa, pamaso'." Dâpa' ka sowarghâ nèka, dâgghâ samènggu ta' kalowar, ètelpon bân malaikat maut, bâdâ kèya HP lambâ' nèka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nabbhi Idris." "Napa, ghi?" "Pamaloppa, Nabbhi Idris." "Napa?" "Bâh, kaulâ pon samènggu bâdâ è lowar ngantos sampèyan." "Anapa?" "Abâtorè kaulâ kalowar, Nabbhi Idris. Sandal èsabâ' è dâlem, dâpa' kalowar." "Napa?" "Torè sè palèmanna." "Empèyan nè masalah nèka, empèyan nèka melanggar. Ghi' ta' matè, ghellâ' la marè matè, marè nyongngo' sowarghâ, marè katètè. Kennengnga sowarghâ." "Tolè, tolè palèman, mangkèn ghâllu ghi, samennit aghi' kaulâ ngala' sandal cècèr bâ' è dâlem sowarghâ." Maso' polè ka dâlem, ètelpon dâgghâ satengnga bulân. "Nabbhi Idris, hoi! Torè sè kalowara. Salam ka Allah ghi, kaulâ pernah è sowarghâ." Wuh, tapè Nabbhi, mon karo sè ngèdhing carèta Nabbhi Idris pola ta' bisa. Tapè, Pa', mon pajhât la èsapora bân Allah, bâdâ orèng ahli berjamaah, bâdâ orèng ahli berjamaah nèka. Anèka matèya, ètajhâ' nyabâna bân malaèkat, ètoro' dâri lèsan, dicolo'. Colo' nèka ngoca', "Ta' langkong malaèkat, jhâ' sokor cabut dâri kaulâ. Kaulâ nèka colo', molaè lambâ' tadâ' rassana sampèyan. Buru 2024 panè." Pas bâdâ ca'-oca' malaèkat maot, "Jhâ' cabut nyabâmmu dâri colo'." Can orèng sè ahli berjamaah ka mas. Anapa? Kaulâ ta' toman pèsowan, ta' toman car-pacaran, ta' toman pesan suara. Bâdâ pesan suara? Jhâ' enrèya, ko' ghi' pangajiân. Satengnga jhâm aghi' ko' lobâr. Dântè' jiyâ. Adâ' tèka kemmèyan sè ngantos. Jâgâ 2 jhâm. Ta' toman pesan suara, ta' toman mon-semmonan, ta' toman pèsowan, ta' toman ngoca' orèng. Napa karo? Apa sè èkalako bâ'na? Dhâbuna malaèkat. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru. Ta' toman kaulâ laèn dâri maca shalawat bân maca Al-Qur'an. Ta' toman. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Nyalèp malaèkat. Èdhâbu dâri socana. Lho, soca nèka ajâwâb, "Ta' langkong malaèkat, kaulâ nèka mata. Kaulâ ta' toman kaulâ nèngalè orkes neng pasar malem, ta' pernah. Nèngalè gerak jalan, ta' toman nèngalè. Jhâ' tèng gerak jalan macem-macem. Bâdâ sè acalana'an, bâdâ sè salebârân pandâ', nè'-binè' bâdâ ghi. Bâdâ cora' korang arassa pabâk ngattas sampè' semma' ka istana. Sampè' para' dâpa' ka, tèng ta' ètengghu mubazir, tèng ètengghu ma'si. Kaulâ ta' toman ka sè karo. Apa bâ'na sè èkalako? Kaulâ karo ngabâs salèrana olama tèng teppa'na pangajiân. Mangkana mandeng dâ' ka mowa, dâ' ka salèrana olama ibâdâ. Kor bânnè mandeng salèrana olama bânnè kèng norokopa, Pa'. Dhu, ma' neng-senneng ghâllu. Dhâbuna aro kèyaè ro, salèrana bhinar. Ma' ta' bhinara, kèyaè sè ghu-ghângghu. Empèyan ma' ta' butekka sè ghu-ghângghu nyèksè ghângan è por-dâpor. Bâgiyânna bhâjâng atana, bâgiyânna bhâjâng asapowan, pagghun butek mowana ghi. Mon ta' apa? Akhèrra ngalè dâri kopèng. Dhâbu dâri kopèng, kopèng ngoca', "Ta' langkong malaèkat nyalèp, nyalèp, empèyan nyalèp, nyalèp." Kaulâ nèka kopèng, molaè lambâ' ta' pernah ngèdhing kaulâ kèjhung nyanyian, ta' pernah. Karo napa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngèdhing adzan neng Masjid Nurus Solihin, langsung kaulâ berangkat. Alhamdulillah. Empèyan mangkat ghu amma. Bilâ bâdâ ngadan, langsung mangkat ngarè'. Sala ta' jâwâb sè adan èpang. Nyebâ' kaburu ghâllu. Mala mon Jumat mon è dâjâ la. Mon Bilal ghi' maca, "Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah." Ruwiya an Abi Hurairah radhiyallahu an annahu qol. Ghi' tangè jiyâ. Ghi' asa-sassa. Kadhâng ghi' ngarè' ghâllu. Èngghi napa èngghi? Dhing la, Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung ongghâ, karna tako' ta' jhâ' po' salebber ta' lepas dhi sokona pagghun. Èbâi sokona. Assalamualaikum, assalamualaikum, molè. Dâteng dhi budi, molè. Bâdâ ghunto. Persis makè dâjâ nga' rowa. Bânnè karo è dinna' jârèya. Padâ. Tadâ' tama' mon ka ibâdâ, sè tama' ka dhunnya. Jelas. Coba la bâdâ hiburan pasar malem, neng arè' lancor. Lancor arè', ta' molè ma' ta' ghellâ' lobâr. Mata ta' kettong dibukka' matana bân sètan. Coba tepa'na adzikir. La ilaha illa. Ollè tello kalè ngerrok. Èghâlèttèngè bhindhârrâ sètan. Èghâlèttèngè bhindhârrâ sètan nè bânnya', sètan nè andi' ana' bânnya'. Sè tarètan bâdâ jin, bâdâ sètan, korbhina iblis. Anèka bilâ para' mancèng bhâjâng bân iblis, "Wa, entar ka Masjid Nurus Sholihin, wa." Anu apa, Kèyaè? Ngoca' Kèyaè. Arowa ganggu dârem akal orèng rowa sè was-wasa saèngghâ dhâggi' ta' mèlo berjamaah. Pas bâdâ sèttong ngala' wudu. Nawaitu. Was. Nawaitu. Sampè' ghân tello kalè pagghun nawai. Èganggu bân sètan. Mang, mang, ta' kèra bhender. Nawaitu. Ding tello kalè. Nawawi. Wah, lakona sètan, wah, lakona sètan. Kadhâng orèng alandhu' èentarè. Sètan nè bâdâ duwâ', saporana, jhâ' tersinggung. Bâdâ sètan nèko asli, bâdâ sètan nèko dâri sètan dâri manossa entar ka orèng tokang landhu', èentarè. Mayu sè abhâjângnga. Ellu' ra, ghâllu ya' ko' tok-mototok rè. Jhâ' ta' abhâjâng, sètan ghâruwa. Kèng mon bân jhâ' tersinggung, sètan sè dâri manossa ngangghuy akalla sètan. Kadhâng, anèka lakon sètan nèka. Kadhâng sètan nèka neng sar-pasar. Wuh, pokokna bânnya', bânnya', bânnya'. Mon èpamarè kabbhi neng mongojhâng polè. Hadirin rahimakumullah, mandhâr moghâ barokah. Napa Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Parjhâlânan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katemmo bân orèng Kata Rasulullah lè bâdâ, èaddhâng bân kaju. "Uh, napa nèka Jibril? Ma' kaju tompo'an." Anèka ommaddhâ ajunan Muhammad, enneng neng è bu'-ebbu', lakona arampok, bâ'-ngambâ' orèng lèbât ngatengnga. Dhâddhi lakon sè èpaddhângngaghi bâdâ kaju ngaddhâng ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mator dâ' ka Malaèkat Jibril, "Anèka ommaddhâ ajunan lakona arampok, nom-ènoman." Mangkana orèng tandhâna calaka' nèka bân sè ta' maso' bâgiyân sowarghâ. Nomer sèttong nèka syaribul khamri, orèng sè kècèng mabu'ân, nyabu, pil ekstasi, anggur, cem-samacem, kadhâng makè, mellè Sprite, èberri' obat bisa mabu' ghâruwa. Uh, aghuru ta' bhâkal maso'. Mon terro tennangnga, pasegghut nyabu, orèng nyabu ta' ghellem sossa, tennang malolo, pèkkèran rassa ngodâ, adâ' sossana sabhârâng, ècapo' barokana bhindhârâ. Coma lambâ' ghi' Sayyidina Umar, neng kètab Durratun Nasihin, bâdâ orèng lèbât, Sayyidina Umar teppa'na alèngghi. "Cong, cong, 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 ya, cong, cong, abu-ambu ghâllu." "Ponapa?" "Apa coba è lem kalapèngnga jiyâ bân? È lem kalapèngnga jiyâ apa?" "Roko', padahal sabu-sabu." Roko' ka'dinto. Pas ngoca', "Adhu, palang ko' marèn mon pas tèngghu. Ateppa' sabu-sabu, ko' èancam polisi." Ènca' na'-kana' ngodâ ghellâ'. Engko' kor roko' rèya aobâ, kor sabu-sabu aobâ roko', wallahi ambu ta' nyabuwâ polè. "Kamma, kamma, kamma, ko' nèko, bânnè jiyâ, bânnè roko' jiyâ. Engko' siyal." Ka'dinto Sayyidina Umar. Èparèngaghi persis pas roko'. Asompa ta' nyabuwâ polè, berarti orèng kor atobhât ongghu bân Allah. Tadâ' tobhât nèka bân Allah sè ta' ètarèma, kecuali sèttong. Tobhât napa? Napa sè ta' èsapora? Isyrak billah. Abâ'na makè la soghi, ta' aromasa èparèngè Allah. Aromasa ollèna kakowadhânna. Mangkana bâdâ ulama tengnga malem nèka sambi molar adzikir, "Ilahi abdukal asi ataka muqirran bil dzunubi wa qad da'aka." Adhu, Ghustè, ommaddhâ ajunan, makhluk ajunan, Ghustè, abdhina dhârâka, mator ka ajunan, anyo'on sapora ka ajunan, molar pas nyapcap aèng socana. Dhâri tako' ka Allah, mèkkèr dhusa, pernah nokol orèng, pernah nokol sè binè', pernah ngèco' sapè, bâdâ ngèco' ajâm, bâdâ ngèco' tellor, bâdâ morop sandal, dhing Jum'at èbâca. Kan orèng Jum'at padâ ta' ètemmo, kadhâng morop sandal, tèghâ tè lebur, polana ghântheng. Èpapaddhâ kabbhi nèka. Dhâddhi, dhâri nèka atobhât ètarèma bân Allah. Kor ako, pas aèng mata panèka ghu'-lagghu' dhâbuna Kanjeng Nabi, bâdâ sèttong kalompo' ètabâng bân naraka, bân naraka Jahannam. "Ambu, ambu, ambu, ambu," ca'èpon Rasulullah. "Ambu, ambu, arèya tang ommat rèya, arèya lambâ' lako ngajhi, arèya lambâ' senneng ka pangajiyân." Bâh, dhântè' ghâllu can naraka. Anèka ghulâ tugas dhâri Allah. Ta' langkong Jibril mènta tolong, ghi. Nèser nèka ommat ghulâ nèka. Nèka orèng larangan nèka. Anèka lako pernah neng masjid. Pas bân Malaèkat Jibril èparèngè aèng sè cantèng, ètampessaghi ka apoy naraka. Matè apoyya, barokana aèng matana orèng sè atobhât ka Allah sampè' aghili aèng. Sèttongnga nèka èsabâ' aèng mata nèka, èsabâ' ka bâbâ naraka, jân rabâk. Tanya'aghi, "Aèng napa nèka, Jibril?" "Anèka aèng matana ommaddhâ ajunan, nangès tengnga malem polana sè ngodâ lako ango'-ngo' mènta tellak." Dhâddhi makè nangès bânnè polana dhusa, tèng èbuwâng, raddhin tèng ta' èbuwâng lako ngamok ta' bettah bân sè lakè' èto. Dhâddhi mon tèng lakè' jhâ' kol-nokolan sè kadhâng sabulugân ètèmpak, bâdâ tadâ'. Kadhâng sè binè', "Bâ'na mon pagghun lè' enga' jâ colon bâ'na, èyaterraghi polong bân tongghâllâ." Ta' ollè. Engko' mon ètellak satèya bân bâ'na, makè lagghu' makè 50 abinèya, nyarè ghu amma. Rèng lakè' emmas 24, tapè mon asarè ghulâ emmas 18. Pas sè binè' ngoca' kèya, "Molè bâ'na, ondur bâ'na, ondur bâ'na. Bâ'na dâ' enna' karongakan. Bâ'na sè dâ' enna' sabinè, ta' nyambi lomari, ta' nyambi lèncak, karo nyambi sokona ma' ghellâ'. Karo nyambi sokona molè, molè, molè bâ'na, ondur, ondur, ondur." Ta' ollè dhung-nondhung. Engko' kaandhâ' ka bâ'na kèng terpaksa, polana ko' èsartèn. Bânnya' orèng sakarep ka sèngko', kèng tadâ' sè ngartè, Bu? Bânnya' sè akarep kèng tadâ' sè endâ'. Ta' ollè, ta' ollè. Rèng binè' mon nyalè sè lakè', wuh, ma' cè' jhubâ'na bâkal empon. Aghuru pasanta' ibâdâna ta' èsapora bân Allah Subhanahu. Dhâddhi sampèyan mon lakèna jhubâ' ta' osa lè-calè, la neng-enneng sanèka tètan. Jhâ' lepas dâri Allah. Molaè lambâ' ghi' nèng bâjâdâng sampè' mangkèn, malarat mon lakèna ghântheng, binèna malarat sè kapra lakèna jhubâ' sè binè' Alhamdulillah, can sè lakè' engko' maghi bâ'-jhubâ' èghândhi'in rèng Innalillah, can sè binè' engko' orèng raddhin, pas ollè rèng jhubâ' biaya molaè lambâ', molaè lambâ' tadâ' sampè' mangkèn. Bâdâ sè raddhin ollè rèng ghântheng, bânnè 10 sèttong 100 tadâ'. Hadirin rahimakumullah, maka mungkin sè ka'dinto sè bisa èatorraghi ta' langkong mamaju salat berjamaah. Adâ' polè kecuali bhâjâng ghi. Rasulullah sampè' dâpa' ka langngè' pèng pètto', èdhâbuwi bân Allah, "Mur ummataka khamsina sholatan." Kabâlâ Muhammad ka ommaddhâ, iyâ, kabâgiyân rèng larangan, iyâ, bhâjâng 50 kalè, abâli, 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 sampè' karè lèma' 50 kèng padâ bân sè èsebbhut neng kètab Nurul Dhalam, Aqidul Awam, "Wa ba'da Isra'in urujun lis-sama, hatta ra'an nabiyyu rabban kallama, min ghairi kaifin wa inhisarin waftarat alaihi khamsan ba'da khamsina farad." Wa ba'da Isra'in, samarèna Isra', urujun lis-sama, èpaongghâ ka langngè' lèbât andhâ. Kèng andhâna sapa sè aghâbâyâ? Allah Subhanahu. Dâpa' ka attas, waftarat alaihi, Allah Ta'ala mardhuwâghi, hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Dâpa' ka langngè' pèng pètto', Rasulullah motamoyan bân Allah, kèng ta' mapeddhâng salèra, karna Allah andi' sèpat mukhalafatul lil hawadis. Hatta ra'an nabiyyu rabban kallama min ghairi kaifin wa inhisarin, tanpa dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma, yâ. Moro-moro Rasulullah nèka ngartè bahwa bâdâ parènta solat 50. Waftarat alaihi, mardhuwâghi bhâjâng Allah Ta'ala dâ' ka Nabi Muhammad, khamsan dâ' kalèma', ba'da khamsina, samarèna 50. Dhâddhi asalla bhâjâng nèka 50, èpotos-èpotos sampè' karè èproses bân rèng ka'dinto sampè' karè tello'. Ghi, maghrib, isya la sakala, pas dhuhur. Mon sobbhu mala. Sè terakhir, terakhir ta' langkong pasa'an sè tobâng tonadâ', dhuli ghântè'èn ghi. Mon bisa dhuli otang-otang ka Allah, ghuru. Orèng ta' ghântè'èn dhusa rajâ. Sè ta' apasa dhusa rajâ, sè ta' abhâjâng dhusa dhuli ghântè'èn. Tello' jiyâ tang moso, dhâbuna Allah. Tarikus shalah, orèng sè ta' kencang abhâjâng tang moso, tang moso, tang moso. Nomer duwâ', ta' kencang apasa, tang moso, dhâbuna Allah neng hadis qudsi, tang moso. Nomer tello', ta' kencang adus. Dhâddhi pasa sè tobâng dhuli ghântè'èn, mon nè' sako, mon sampè' 3 bulân, 3 taon, torot sakalè. Karna biyasana kadhâng apasa orèng, apasa 5 arè, ambu. Kadhâng lobâng ghân satengnga bulân. Bâdâ napa bâdâ, Pak? Buh, innalillah. Napa ghun bâdâ pangajiân? Bâdâ pangajiân. Berarti ta' barokah mabâdâ Isra Mi'raj. Mon pasan pagghun tè'-ghântè'. Pas empèyan mon asaor, mon asaor. Kaulâ tiap pangajiân ngabâlâ, sè palèng bhâghus sonnat ngahèrraghi saor sampè' imsak korang satengnga jhâm. Lebbi otama ètèmbhâng asaor neng awalla bâkto, pokol 12, pokol 1. Bhâghusân asaor imsak korang satengnga. Enca'an kètab Irsyadul Ibad, arèya serra' ka tabu', mon asaor imsak korang satengnga. Mon asor marè sobbhu, serra'an polè. Serra'an polè, ghuru. Berarti ghuru ghân-langghân, ghuru. Ta' ollè. Bân ton adâ' tako' bâdâ sè kaloppaè niyat, ghi' niyat, tako' ta' niyat. Ghântè'è, mangkèn ghi' ollè peluang ghi' korang, angghep korang sabulân, korang sabulân 8 arè. Ghântè'èn cècèl, ghi. Ghântè'èn cècèl nèka sènga' lho. Sè ta' aniyat, sabâb sè anyama apasa nèka aniyat, sanajjân ta' asaor ta' masalah. Asaor, ta' aniyat, ta' anyama apasa. Sè anyama apasa nèka aniyat, pas kalakowanna ta' adhâ'âr bân ta' ngènom. Sè mabâtal ta' ollè ghânjhârânna apasa, apèsowan, atokar, ngocè' orèng, nokol. Anè pasana ta' andi' otang, kèng ta' ollè ghânjhârân. Ngartè, Bu? Lo'-molo' rèng binè' kadhâng ngarè' ghu'-ghângghu' neng teras, molaè dâri kol 8 sampè' kol 12, èpamarè kabbhi tatangghâna, ghuru. Lo'-molo', ghuru. Dinah, mè' ghi' ta' andi' otang, kor ta' andi' otang pasa, mon ghuru ta' ollè ghânjhârân. Pas polè pètra ghi, pètra. Pètra nèka paghenna', mon ècongngo' neng kitab fikih, sè neng Safina nèka bâdâ adhâbuwâghi 2 kilo setengah. Tapè sè palèng bhâghus nèka 3 kilo korang saon. Ghi? 3 kilo korang saon. Iyâ, mon andi' ana' 10, 29 kilo ghini jhâ' mola. Lebbi tong bhâi, 10 29, berarti 30, 3 kilo kalè 10, 30 kilo ghini. La karèna bhâi, nah, jhâ' mola ghi. Ghuru bânnè zakat wajib, bânnè zakat arta, ghuru. Zakadhâ bhâdhân. Zakadhâ bhâdhân mè' ghi' andi' na'-kana' padâ, bânnya'an padâ. Mon ghi' buru lahir, padâ, padâ 3 kilo korang saon. Enjâ' jhâ' rèng na'-kana' lahir bâri' pola sakilo padâ, ta' ollè. Okoranna mastè, bâghi ka orèng sè fakir, bâghi orèng sè mèskèn, jhâ' bâghi ka kèyaè. Saporana, ma' bâdâ orèng apètra ka kèyaè, jhâ' kèyaèna soghi. Èjâwâb bân ulama, "Kaulâ nèka mon ta' alako ta' kèra kellar dhunnya nèka 50 taon." Pas ollè ulama narèma polè rèng apètra sè kapra, bilâ marè adu'a apèserrop, bâdâ tadâ'. Dan kaulâ, ma' kaulâ sè kapètra, dhi kaulâ dhibi' karana Allah. Bâdâ sè serrop. Ta' osa rop-serrop. Cokop ngoca', "Kaulâ arèya tang bherrâs, Cong, èkapètra'a ka bâ'na." Cokop, ta' osa rop-serropan, ghi. Èngghi mon bherrâs sè bhâghus, mon ta' bherrâs bulong. Ta' kora tampesan. Ngartè, kan? Ta' langkong saporana dâ' ka jajaran panitia, mon bhendher mandhâr barokah. Mandhâr dhâddhi essèna sowarghâ. Jhâ' karo amin malolo, pas lakonè kalakowan sè dhâddhi maso'. Samoghâ bân Allah èpastè lanjhâng omor sampè' dâpa' ka bulân Ramadan polè. Tapè maghi dâpa' pasa-pasa, bânnè karo lebur kocol mercon, bânnè. Pasa-pasa è bulân Ramadan. Apasa sabulân bânnè 30 arè. Sabulân. Sabulân panèka, Pa', kongang 29. Kongang 30. Tadâ' mon kongang 28 nè tadâ'. Nakès nèka kan saarè, Pa'. Dhâddhi, ompamana apasa 29 arè, 30 pas tellas, ta' masalah. Nyamana nakès. Nakès nèka saarè. Èncan dhâ' Arab, naqisun. Mufrad berarti nèng sèttong. Mon bâdâ orèng sè ngoca' nakès dhâgghâ tangghâl sakamè atellas, kèng ghârumowan, ghâruwa. Sabâb nakès nèka saarè. Hadirin rahimakumullah, bân salalu mon sapanèka orèng Islam atoro' dhâng-ondhâng pamarènta. Dhâddhi jhâ' aghâbây dhâng-ondhâng dhibi'. Bilâ pamarènta lagghu' apasa, apasa, lagghu' atellas, atellas. Saka'dinto mungkin sè bisa èatorraghi, korang langkong nyo'on pangapora dhâri bhâdhân kaulâ, manossa biyasa ta' nyèmpang dhâri loppa bân lopot. Sakèto mator, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.